E agora voume meter, nos achegamos unha semana moi importante, que é a da violencia de xénero, que a mí me parece, vamos, nós además estamos moi involucrados neso, levamos a aula do CIM de mulleres, co cual faremos unha representación o domingo 27, van a representar aí unha obra. Hoxe en día sigue habendo moitísimo machismo, moitísimo maltrato, seguimos vivindo moitísima violencia machista. Creo que é fantástica a campaña que se está facendo dende o Concello, a verdad? Pois porque a xente pensa que cousas así que non son acoso e si o son. E entón vámoslle dedicar e vámoslle poñer unha canción a todos esos homes machistas que aínda existen e que hai que exterminalos, e a toda esa raza que non debería existir. Verdad que sí? Vámoslle poñer unha canción que é de Paquita, la del barrio, Rata de dos patas. É que a furgoneta de xira dá pa moito. Descubrimos moita música. Este foi un descubrimento reciente e creo que vén para toda esa xentuza. Ralea. Pois con Paquita la del barrio imos rematar mirando ese 25N. Nora xa está encantada, xa colleu todo plena confianza. Todo. Xa está aquí, xa queda aquí a gravar. Pois Andrea, Nora, bueno, de verdad, un placer. Verdad, mándalle un piquiño así. Comparado contigo, se queda muy chiquito.